Dedeciğim ne yapıyorsun sen ya? Master Truck'lar kavga ediyormuş arkadaşlar. Bakın. Hayır kırılır öyle yaparsan. Bence sadece çarpışsınlar bir. Evet arkadaşlar, Master Truck'lar kavga ediyor arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak. Evet. Oo. Evet arkadaşlar, hangisi kazan? Mete, ikisinin ışıklarını yakar mısın burada? Burada. Evet arkadaşlar. Bakın. Bakın. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.